Ҫул-йӗре пӑхса тӑракан пӗрлешӳсенче ӗҫлекенсем тинех ассӑн сывласа ячӗҫ тесен те юрать. Ҫут ҫанталӑк вӗсен ҫирӗплӗхне хӗл кунӗсенче ҫил-тӑманпа, пӑрлак ҫумӑрпа пӗрре мар тӗрӗслерӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫул ҫинчи лару-тӑру пирки республикӑра пурӑнакансем пирӗн хыпарсенчен ҫеҫ мар, Михалыч трактористран та пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ҫапла ятпа интернет уҫлӑхӗнче Воддорстрой пӗрлешӳри грейдер машинисчӗ Сергей Иванов палӑрнӑ. Унпа Вероника Павлова корреспондент тӗл пулчӗ. Что ж, ребят, подготовьте чаю, наложите покушать. Ну, а мы начинаем этот выпуск. Погнали! Ҫак капмар техникӑпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар, анчах та Сергей Иванов ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑма та, юр хырма та, видео ӳкерме те ӗлкӗрет. Пӗтӗмпех кӗсье телефонӗ пулӑшнипе. Унтах монтаж тӑвать. Видео пайӗсене пушӑ вӑхӑтра сыпӑнтарать. Ара куракансем ҫӗнӗ роликсене кӗтсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне миллион хутчен те пӑхнӑ. Республикӑра пурӑнакансем шӳтлеҫҫӗ, Юр ӳкнӗ пулсан Михалыч трактористран черетлӗ видео ӳкет. Блога ҫырӑннисен йышӗнче Казахстан, Беларуҫ, Германи ҫыннисем те пур. Вӗсене ҫул ҫинче пулса иртекен чӑн историсем тыткӑнлаҫҫӗ. Акӑ транспорт юр ӑшне путнӑ. Сергей Иванов ӑна пулӑшма васкать. Вышел, вышел. Ҫул ҫинче кашни кунах пӗр вунӑ ҫын сахалтан та саламласа иртсе каять. Чарӑнса хӑш-пӗрисем кучченеҫ парса хӑвараҫҫӗ. Иккен мӑчиччӗ ҫул ҫинче ҫакӑн евӗр грейдер пӗртен-пӗрре. Сергей Иванова ӑна темиҫе ҫул каялла шанса панӑ. Сӑмах май, арҫын Воддорстрой пӗрлешӳре сакӑр ҫул тӑрӑшать. Малтанах хӑйӗн ӗҫӗ пирки кӗске видео ӳкерсе ТикТока вырнаҫтарнӑ. Кайран вӑрӑмрах роликсемпе хӑтланса пӑхас тенӗ. Ютуб пирки аса илнӗ. Каналне ашшӗ ячӗпе ҫыхӑнтарса Михалыч тракторист ят панӑ. Пуҫлӑхсем Сергей Иванова блок ертсе пыма чарман. Чӑн та, хӑш-пӗр ӗҫтешӗсем малтанлӑха арҫыннӑн хавхаланӑвне ӑнланман, ӑна вара ытларах урӑххи пӑлхантарнӑ. Ҫулсене юр хӳсе кайсан ҫынсем хӑйсен кӑмӑлсӑрлӑхне интернетра вырнаҫтарни. Малтан чӗрене пырса текетчӗҫ, честно каласан. Халӗ вара эпир вӗсем ҫине пӑхмастпӑр та, хамӑр ӗҫе пӗлетпӗр. Типтерлӗ, чыслӑ ҫулсене татса тӑратпӑр. Михалыч тракториста тата тепӗр самант канӑҫ памасть. Хӑшӗ-пӗр дальнобойщиксем пурте мар ӗнтӗ, тахӑшӗ-пӗрисем ҫул ҫинче 5 литрлӑ бутылкӑсем пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, мӗнле унта шӗвек. И кайран вара ҫав бутылкӑсене пуҫтараҫҫӗ пирӗн рабочисем. Ҫавӑншӑн вара питӗ обидно темелле. Ӗҫ хыҫҫӑн килте пӑта ҫапма та вӑй ҫук, шӳтлет блогер. Ҫав вӑхӑтра Канаш тӑрӑхӗнчи Карӑклӑ ялӗнче ӑна ҫемйи кӗтет. Ывӑлӗпе хӗрӗ ашшӗн роликӗсене юратсах пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ видео пирки вӗсем чи пӗрремӗш пӗлеҫҫӗ. Кашни видеона эрнипе кӗтсе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Сергей Иванов роликсенче килӗшӳсӗр сӑмахсем усӑ курмасть. Пӗлет, ҫамрӑк ӑру та пӑхать. Ҫакӑншӑн ҫынсем ӑна кашни видео айӗнче тенӗ пекех тав тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк водительсем вара ытларах капмар техникӑпа ҫӳреме вӗрентекен роликсем ыйтаҫҫӗ. Сергей хӑй те блога ҫӗнӗлӗхсем кӗртме хирӗҫ мар. И перемешиваем. Апат пӗҫерме те хӑтланнӑ, ҫемйине те явӑҫтарнӑ. Анчах та ҫынсене ҫул ҫинче пулса иртекен самантсем ытларах кӑсӑклантараҫҫӗ. Сергей Иванов пытармасть, блок укҫа-тенкӗ енчен те ҫемьешӗн тӗрев пулнӑ. Уйӑхне 100 000 тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Халӗ вара YouTube йӗркисем улшӑннипе спонсорсем ҫине кӑна шанӑҫ. Ҫапах та чи пахи, ӗмӗте пурнӑҫлани, тет Сергей. Вӑл мӗн пӗчӗкрен видео ӳкерме юратнӑ. Халӗ тинех чун киленӗҫне профессипе ҫыхӑнтарнӑ. Блогер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулнине те тавҫӑрса илтӗм, тет Сергей. Ку енӗпе хӑй аппаланса курман ҫын ҫеҫ блогерсене пӗр-пӗр завода ӗҫлеме ӑсатма пултарать, шӳтлет Михалыч. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.